Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Ces hnub no kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus sawv daws mus nrog peb puag tham, peb puag yog ib tug kws txawj tshuaj kho mob ntau tsav ntau yam, yog li ntawd kuv nrog peb puag tham tias seb puag cov tshuaj ne puag tseem muab teb yog tshuaj dab tsi, thiab yog tshuaj kho tau txog yam mob na, yog li ntawd ces peb mus nrog puag tham tau na. Qhia koj lub npe rau peb cov me tub me nyuam cov nyob deb nyob ze kom lawv thiaj paub koj lub npe os pog. Cov me nyuam, nej xav nug los kuv qhia tag. Kuv yog poj Xaiv Lis os. Neb tej me nyuam, tshuaj dab tsi los kuv puav leej paub tag. Tshuaj mob siab, mob tsib, mob plawv, mob raum. Cov neb tej me nyuam ua siab deb los tseg, ua siab deb ces kuv qhia neb tej me nyuam coj mus kho. Yog no ces tshuaj ces nyob pem toj siab lawm, kuv nqa tau ob peb pob tuaj, ces kuv kho zoo ob peb leeg lawm na, ces me nyuam na, ces hais rau sawv daws tias yog tsis muaj mob los tseg, mob siab mob tsib ces tuaj yuav kuv cov tshuaj no mus kho, yam no zoo ob peb leeg lawm. Ho cov me nyuam ho nej xav kawm los kuv qhia. Tshuaj mob siab, mob tsib, mob plawv, mob raum, mob hlab raum, tej los kuv puav leej paub kho. Ces nej tej me nyuam yog nej xav kawm los kuv qhia na, kuv qhia kuv laus laus lawm kuv yuav tuag na, kuv qhia nej coj mus kho, kho yeej zoo xwb xwb. Kuv kho zoo tas lawm muaj li 100 tawm leej lawm, ces nqa ob peb pob no tuaj, ces yog tias yog qhia rau sawv daws, ho tus twg tsis muaj mob los tseg, muaj mob no ces tuaj yuav coj mus kho, mob siab mob tsib ces coj mus kho, ces yeej zoo xwb xwb. Kuv tuaj nyob nram nroog no lawm, ces tshuaj ces nyob pem toj siab, ces muaj ntau ntag, tab sis yog tus twg muaj mob los tuaj nug kuv, ces kuv yog tsib, ces no yog tus twg muaj mob los tuaj yuav na, kuv tuaj nyob nram nroog no lawm. Ces cov tshuaj no ces tus neeg uas mob siab mob tsib ces chiv thawj ces tus neeg nkees nkees ces cia li daj, ces daj tej ntsej muag mus rau daj tej qhov muag ces noj tsis tau mov, ces nqhis nqhis dej na, nqhis dej ces nim no coj kuv cov tshuaj no mus haus ces thiaj zoo na. Ces yog no mob peb yam mob ces kuv tsis paub, tab sis yog tias mob siab mob tsib ces tus neeg nkees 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 nqhis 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 dej ho tus neeg cia li daj tej tawv tej mus rau lub qhov muag ces nkees nkees, ces yog mob siab mob tsib na, ces tuaj nqa kuv cov tshuaj no mus haus yeej zoo xwb na. Raws li puag ta puag tham ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws na, pom qhov chaw nyob nyob rau lub zos Naj Xais nyob rau xam Tsis Les, hwj Txwv Koob tỉnh Nghệ An, lub teb chaws Nyab Laj. Yog leej twg xav tau tshuaj ces hu tau tus xov tooj, hu rau tus xov tooj na. Ces qhov tshuaj puag ta puag twb tham tas, kuv tsuas muab piv me ntsis kom nej to taub yog tshuaj, cov tshuaj no tshuaj mob tsib thiab mob siab na. Ces ntawm no ces muaj ntau yam tshuaj no muaj 10 yam nkaus na. Ces puag twb muab txiav tas, twb puag twb muab qha ua qhuav no tas lawm. Yog leej twg muaj mob, tsis yog tias mob tsib mob siab ces txhob ua siab deb, tuaj yuav coj mus haus na. Mob siab mob tsib los yog tus neeg daj thiaj tsis muaj zog los muaj tib ntxiag nyob rau pem toj siab na. Es yog leej twg xav tau no ces hu rau puag tus xov tooj os.